Nanyain ini Mas Parto ketinggalan Kata sih. Dukun lu tarik napas toh. Dapat lagi. Dapat lagi. Wah, hebat bener. Kurang jauh kali saya, agak ke tengah kali ini. Dapat lagi. Nyangkut. Nyangkut, nyangkut. Dapat pohon Nyangkut nanti ini, Mas nyangkut Parto. ini. Gimana ini? Hati-hati, Mas. Panjangan saya nyangkut ini. Bentar, Pak. Oh. Itu artinya kemajuan. Kemajuan gimana, Siap. Oke. Kalau adegannya kemunduran, Ah, kamu kenapa sih? Apa? Aduh, kenapa sih? Ya, enggak, kamu duduk situ. Kamera, kamera sini. Bagaimana sutradara mau maju? Kenapa? Yang ada pemain ketakutan main peluk aja. Kamu duduk situ. Kamu duduk situ. Maruk. Oke. Wah, repot nih. Kamu duduk situ. Hei, setan bego bener. Setan bego banget kalau kepala itu dipakai bukan ditenteng. Ya. Bentar. Bentar, bentar. Udah. Itu orang dagang apa sih? Dagang apaan? Mas, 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 tunggu deh. Itu beneran atau emang bagian dari adegan kita? Itu beneran itu tadi. Itu penunggu sini, Mbak. Penunggu sini. Oke, Penunggu coba sini, sekarang saya minta tolong. Repot tuh adegan begitu Kamu tuh pakai- jadi ininya, pemainnya ya. Oke, pemainnya. Nih, kamu datang. Ada setannya ya. Oke. Saya setan. Jadi setan, jadi setan, jadi setan. Dukun kapan cabulnya nih? Cabul. Ya. Siap ya? Siap. Oke, siap. Dari sini ya. Ini latihan dulu, Pak ya? Iya, latihan dulu. Oke, kamera. Kamera. Eksim, garuk-garuk. Action. Oh. Silent, silent please. Kamera. Selan anak mana Pak Selan? Udah, ini mau mana nih? Pas Kamera. sutradara, dia setannya. Iya. Ya. Oh, iya. Kamera action. Assalamualaikum. Jadi setan. Jadi setan pakai assalamualaikum. Situ bukan nenamu. Situ jadi setan bukan nenamu. Assalamualaikum. Dah. Sini sini. Di mana, Dukun Pak? di sini dulu dukun ya. Nggak ngapa-ngapain. Iya nanti dulu setelah ini setannya Ntar ganggu. waktu bayaran katanya saya nggak main dibayar. Siap. Kamera. Kamera action. Action tuh kamera. Iya, saya masuk. Ini kalau Iya, dipakai. saya. Ini apa ini? Pemain Siapa yang nyuruh syuting di sini? Kamu ini Iya, bakal Bu. ke rumah saya ya? Bu, kurang kenceng, kurang kenceng, kurang kenceng, kurang kenceng. Oh, yang ini aja. Bu, Kamu Bu, gimana iya, Bu. sih? Ini Iya, kan Bu. rumah saya. Iya, Siapa Bu. yang nyuruh syuting di sini? Iya. Belum bayar ini. Iya. Mana duitnya? Ya, Sebentar. ya. Tadi kamu bilang katanya ini rumah kamu. Enggak, saya yang jagain rumahnya. Ini yang punya. Ya. Maaf ya, Bu, maaf. Ikut lomba sekarang. Hadiahnya motor. Makanya kita mah ikut lomba gini, kalau saingan sama yang lain bisa kalah. Makanya kita pakai dukun. Kita nungguin dukunnya dulu ini. Aduh. Ini pesertanya belum pada datang ini. Oh Nora lo mancing ditungguin tinggal pergi. Nggak ngerti dia. Ya memang mancing begini Pak, gini gimana nih kita? Kan saya undang Bapak kemari untuk jampein-jampein saya. Ini. Pokoknya itu pancing lu udah dipakai bakarin menyan. Kemarin saking panjangnya, saking lamanya dibakar sampai kagak ada gagangnya. Kebakar. Itu kebakar semua itu mah. Ini gimana Pak? Soalnya saya mau dapetin motor ini. Syarat-syaratnya pertama duduk dengan tenang. Iya. Duduk dengan tenang. Ya kalau loncat-loncatan mana dapet? Jangan dibahas. Iya. Cobain dulu, airnya syaratnya diminum dulu kata dukun. Jadi begitu lempar pancing, air minum. Taruhin sedotan, sot. Ikan nggak kembung, pelut kembung. Saya nyewa Bapak supaya gimana saya mendapatkan ikan paling banyak begitu. Pokoknya kalau udah ngelempar joran ke air, tanggung jawab saya. Saya yakin. Dapat? Belum tentu. Ya, ini gimana nih? Hadiahnya kan motor. Iya. Juara pertama dapat motor. Iya. Juara kedua dapat motor. Iya. Juara ketiga dapat motor. Cuman motornya ukurannya lain-lain. Kok? Pertama segini, kedua segini, ketiga segini, Pak. Itu motor apaan? Ya pokoknya dapat motor saya, Pak. Harus. Nggak mungkin. Penonton. Orang telanjur kaya datang. Nggak penting mancing-mancing ginian, suruh mamah beli banyak. Cuma nggak enak aja. Mama lu beli, orang bapak lu mengdagang ikan. Sorry deh, maaf nih ya. Mancing-mancing gini nih, ini mancing-mancing gini nih. Diomelin sama Mama mama. kalau ngeliat mama marah. Marah, mama marah. Iya. Mama lu marah kalau Iya, mancing gini. iya. Orang malu lagi nyuci. Mancing-mancing. Saya mah tahu banget dia emang anak orang kaya, kalau mancing nggak boleh. Bener kok nggak boleh. Harus berenang di sini dia. Di Pak, ikut-ikut lomba juga? Lomba Wah, mancing. saya sebenarnya ikut lomba. Penonton. Ikut lomba bukan berkaitan dengan mancing. Tapi penjaga ini mah. Gua bisikin mukanya. Aagim loh. Artinya? Aduh, aduh gimana gitu loh. Iya, pokoknya Bapak Udah. sebelah sono, Pak. Wah makan, wah makan, wah makan. Ini punya gua gila. Makan, woi, bayar di warteg, woi, makan, woi. Ini punya gua. Gua mah narik-narik aja orang. Ye, nggak ada punya orang. gua sini, awas, awas. Kelihatan. Hadiahnya motor, juara ketiga dapat motor, juara harapan spion. Halo. Ya. Wah, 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 Mas. wah. Kalau Iya. ngeliat cewek Patrio sampai begitu Ayo banget. dong. Ini ada mie rebus, Iya. ada kopi, ada teh. Pesen dong. Saya kan penjaga warungnya. Sorry. Saya kalau mesen satu nggak bisa. Ini kalau dibayarin semua berapa ya? Oh, mau dibayarin semua? Sama warung-warungnya? Anak orang kaya, ibunya orang kaya, bapaknya orang kaya. Bukan orang kaya paling juga dapat uang, harta benda begitu. Terlanjur kaya. Terlanjur kaya. Bukan terlanjur basah, bukan Kalau terlanjur terlanjur kaya itu 7 turunan udah pada kaya. Iya. Mohon maaf, numpang nanya Mas. Hah? Ibu di rumah kalau malam masih tiup lilin? Bapak Ngepet keluar dong. rumah? Bapak gua kayak babi ngepet berarti. Jadi enggak. Mas Eko, Mas Parto, Mas Akwi. Sebentar. Sebentar Mas. Jangan deket-deket. Sebentar Mas, pertanyaan saya. Gila, ganteng-ganteng lagunya Jablay. Ini panitia ya, panitia. Orang yang mancing pecun semua. Biasa ini panitia di sini. Tadi saya liatin dari jauh ini kenapa malah godain dia sih? Dia ini tugasnya dagang. Ya saya kan nawarin dagangan saya. Iya, tapi lo tahu sendiri nih lihat nih anak-anak ini Sini pada aja. ikut aturan. Udah diem ah. Iya. Nih, gua mau bacain aturannya nih ya. Oh, ada aturan main ini? Aturan lomba. Iya. Boleh. Bisa kalau nggak ada aturan, dengerin semuanya ya. Oke. Salah satunya ada minum kopi, teh, mie rebus. Bisa, boleh. Bisa ya? Bisa diatur gampang. Oke, oke. Dengerin ya. Iya. Satu, para peserta harus melunasi pembayaran. Udah, saya beres. Udah bayar, udah. Benar ya? Udah. Udah. Bener nih. Udah. Gua malah gua bayarin semuanya. Oke. Warung saya mau dibeli. Malah. Dengerin lagi. Ya. Dua, para peserta dilarang main dukun. Tapi kalau main pancing, wajib. Kalau main dukun ya. Oh, dilarang main dukun. Oke. Yang ketiga. Yang ketiga, mau tanya lu nih, ini profesinya apa nih ketiga nih? Nah, tanya sana. Profesinya pancing. Saya Ini pengawas, pengawas. Pengawas. Salah, gua tahu lu semua pelawak kan. Nah, jadi peserta harus lucu. Ya, oke, sip. Lo, sekarang Oke. mulai nih, mulai, Siap, mulai. ya? Siap. Satu, waduh. Dua, tiga, mulai. Bang, saya pancing mana, Bang? Ya, terserah lu. Nah, nih. Wih, dapet gede. Wah. Dapet. Kalah sama gua punya gua. Ayah. Umpannya apaan tuh dapat begituan? Lu dapat Coba lu coba. Tiga-tiganya punya saya ditarik nih. Nah. Putus. Oh, gua Nggak kena sih. Oh, nggak kena. Gimana sih, Kun? Ya, gimana sih, woi? Anak guanya. Gara-gara ini kan nggak mau makan. Itu celana laki lu ya? Enak aja. Bau bungkusan terasi. Dia dapat gede, masa kita belum dapat sih? Gimana sih ilmunya? Hah? Celananya ini nih Mas Parto ketinggalan Kata sih. dukun lu tarik napas toh. Dapat lagi. Dapat lagi. Wah, hebat bener. Kurang jauh kali saya, agak ke tengah kali ini. Dapat lagi. Nyangkut. Nyangkut. Dapat pohon Nyangkut nanti ini, Mas nyangkut Parto. ini. Gimana ini? Hati-hati, Mas. Panjangan saya nyangkut ini. Bentar, Pak. Oh. Alah, alah, alah.